Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv muaj sij hawm zoo tuaj mus txog rau ntawm lawv lub vaj Xi Li Ci nyob rau ntawm zos Him Xom, hwm Loob Xas, khuees Xas Xas Npus no na yom. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv coj nej mus saib cov Xi Li Ci hais tias nws yuav txi li cas rau li cas thiab. Hnub no kuj muaj tsoom hlob sawv daws tuaj mus saib nyob rau ntawm no thiab na yom. Ntawm no yog ib lub vaj Xi Li Ci uas tab tom txi txi no, kab tis yuav tau de nyob rau lub caij ntuj nag no na yom. Kuj muaj tsoom hlob sawv daws tuaj mus thiab na yom. No yog ib lub vaj Xi Li Ci nyob rau ntawm zos Him Xom no na yom. Ntawm no nws tab tom txi na yom. Tab tom txi txi lub no na yom, kab tias lub caij ntuj nag 7 hli 8 hli ces tau noj thiab na yom. ອາຍຸມັນໄດ້ 3 ປີ ມັນຈັ່ງອອກໝາກໃຫ້. ແມ່ນລະ 3 ປີກໍຖືວ່າເຮົາໄດ້ເກັບຜົນ ແລ້ວ. ທາງກະສິກຳ ທາງຂອງເຈົ້າເມືອງເວົ້າວ່າໝາກເງາະຫໍນີ້ ໝາກເງາະຄືມັນຢາກກິນແລ້ວກໍເປັນສ່ວນ. ແມ່ນລະ ໝາກເງາະແນວພັນໂຮງຮຽນ. Tsis tau siav na yom, tab tom yuav siav, yuav yog lub caij ntuj nag thiaj tau noj na yom. Nyob rau cov hauv paus lawv yuav ywg dej li no na yom, ywg dej li no rau hauv lub hauv paus. Tag nrho cov Xi Li Ci no yog 8 laij no na yom. 100 ປາຍແມ່ນອັນນີ້ສ່ວນດຽວ ປີ 2021. ອັນນີ້ກໍລາຍງານປີ 2021. ປີທີ່ວ່າເຂົາລາຍງານຫັ້ນຈະເປັນປີກ່ອນແລ້ວ. ອັນນີ້ມັນຄອບຄົວບໍ່ອັບເດດເປັນແນວນັ້ນແຫຼະ. ຢູ່ດີມີແຮງເດີ. ໂອ້ ຢ່າເປັນອາຈານເປັນຕົວແບບນີ້ ພັນຂະຫຍາຍອອກນີ້ ອັນເຮົາກໍສົ່ງອອກເຂື່ອນນະ ບັກຢ່າງ ໂອ້ ບັກຢ່າງນີ້ມັນມັກລຳໄຍ. Ntawm no yom, no yog lub vaj Xi Li Ci nyob rau saum tom qab qab no ces yog Xi Li Ci tag nrho. Ntawm no na yom, tag nrho yog 8 laij na yom. Nyob rau lub caij ntuj nag no ces lawv kuj yuav laib de no, kab tias lub 7 hli 8 hli no ces yuav tau de muag na yom. Vim rau qhov lub sij hawm no ces tab tom txi tsis tau siav na yom. Yog li ntawd hnub no kuv coj nej tuaj mus ncig saib li no na. ປີກາຍນີ້ 25,000 ເດ້ ຄົນບໍ່ຫຼາຍເນາະ ຄົນບໍ່ຫຼາຍ ແລ້ວກໍການລົງທຶນກໍຫຼາຍເດ້ 3 ປີນີ້ໄດ້ເອົາມາປ່ອຍຖິ້ມ ບໍ່ທັນລົງທັງ ໂອ້ຍ ນີ້ ຂໍ້ມູນຕົວນີ້ 200 ປາຍ ແຕ່ບໍ່ແນ່ວ່າປີ 2023 ມັນຈະ ລົງມາຢາມອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີ ເພາະວ່າຊ່ວງນັ້ນ ຜູ້ຂ່າວເພິ່ນກໍງາມກວ່ານີ້ເນາະ ແດງຕຸ້ມໆ ໂລດແຫຼະ ກາຍນີ້ກໍ ແລ່ນເຂົ້າ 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 ອັນນະຄອນຫຼວງເຂົາປະມານຢາມຊ່ວງທີ່ວ່າມັນແດງ ເຊັ່ນເຮົານີ້ໝາກເຮັດຍຳແລ້ວ ຊ່ວງ ມັນເປັນໝາກມັນງາມ ແລ້ວໂທຫາ Tab tom txi li nyuam qhuav txi lub no xwb na, tsis tau siav na yom, yuav yog lub caij ntuj nag 7 8 hli no thiaj siav na. Nyob rau ntawm zos Him Xom, ເມືອງລອງຊານ ແຂວງໄຊສົມບູນນະຢອກ. Leej twg xav noj ces tuaj na, tuaj lub caij ntuj nag na yom, lub caij ntuj nag na, 7 8 hli na, 7 8 hli ntawd thiaj li siav yom. Sij hawm no ces nws tseem txi zoo no xwb na. Nws txi ntau kawg thiab ne yom, tab tom txi txi xwb ne yom, ib co kuj txi loj, ib co kuj txi me, ib co kuj tseem tab tom tawg pag. no lawv kuj txiav cov khaub ua cov ceg es nyob ncau tom tej kom zoo dej txiav paum na yom, txiav ua pawg ua hlua li no na yom. Tab sis lawv tsis muab hlawv na yom. Lub vaj txim lwm tshis no yog 8 laij na yom, 8 laij ces ntau kawg thiab os. Nws tso txiv qaum ces zoo li no na yom. ປີນີ້ມັນກໍເປັນອັນນັ້ນນະເນາະ ໂອ້ຍ ມັນເປັນນ້ຳນ້ຳອະ ເປັນນ້ຳ ເປັນນ້ຳ ມັນບໍ່ມີຝົນ ບໍ່ມີຝົນນະ ບໍ່ເຮັດອັນນີ້ກໍດີນີ້ ແຕ່ບາງອັນມັນຂາດເປັນດອກ ຂາດເປັນດອກ ມັນເປັນສອງ ບໍ່ແມ່ນ ມັນເປັນດອກ ມັນຕາຍໄປແລ້ວ ມັນ ຕົວນີ້ມັນລຸ້ນ ຕົວສຸກກໍສຸກລະ ຕົວນີ້ແດງປຶກຢູ່ ນີ້ ຕົວສຸກກໍສຸກ ຕົວບໍ່ສຸກກໍຫາກໍເປັນ ນີ້ ເປັນສຸກນະ. Ib co kuj siav los na yom, yog tias ntuj siav los no ces kuj ib co txiv ua ntej ib co txiv ua qab na yom, ces tej lub kuj siav los na yom, tej lub kuj tsis tau siav. Ib co nyuam qhuav txiv, kab tias lub 7 hli 8 hli no ces tau noj na yom. Muaj tej re siav tej re ho tseem pib txi no, nws lam tau lam txi li yom yom. Cov no ho siav, cov no ho nyuam qhuav pib txi xwb. Tau txi ne yom, ib yam li Siav lub 7 hli lawm phiaj. 7 hli 8 hli lawm yom. Tej tsob tej lub ho siav ib yam li nws tsis los nag yom. Tsis los nag ces ntshe tsob ntawd txi, txi thiab tsob ntawd, tsob twb yog pw ntau zog ces tsob ntawd laib. Nws laib dej yom. Laib dej. Nws laib dej ces nws zoo dua thiab nws cia li xub txi tej lub tej lub ua ntej ni. Kuv txiv yeej, Neb lub caij noj ntawd neb paj neeg noj thiab los tsis paj de heev? Mas yuav ces zaum noj hauv no mas yus de no na. Buffet mas tsam muaj tej tug los muab dam pov tseg. Neb ntiav zov, neb ntiav neeg tuaj zov. Yog es Hmoob xim kiab mas no yom, tab tom ua yub coj coj thiab. ກະຢ່າເຂົາແຫຼະ ເຂົາເປັນນາງຂາຍເນາະ. ເບຍມັກ ຕ້ອງໃຫ້ກຳໄລເຂົາເດ້ເນາະ. ເບຍບໍ່ປຸກ ເອົາ ຢາກໃຫ້ມັນເຫຼືອງໜ້ອຍໜຶ່ງເດ້ ເອົາພອຍເຕີຍມາໃສ່ເນາະ. ງາມຢູ່ ມັນເຄັມເນາະ ເລັ່ງໂພດ ແລະ ອັນຕາມເຂົາວ່າຂີ້ເບຍນີ້ເຮັດໃຫ້ສານໃດຍັງບໍ່ພໍອີກ ເຮັດໃຫ້ຜົນຜະລິດນີ້ເປັນຕັ້ງແຕ່ປີທີ່ເຮົາໃສ່ ຈາກນັ້ນຈະຫຼຸດເລີຍນະ ເພາະວ່າເຕັກນິກເຮົາບໍ່ສູງ. ເຂົາໃສ່ຫັ້ນ ເຂົາໃສ່ນ້ອຍໆ ຄັນວ່າຊິໃສ່ກໍໃສ່ນ້ອຍໆ ຢ່າໄປເລັ່ງຫຼາຍນະ ຂີ້ເບຍ. ເປັນທໍ່ດຳໆຫັ້ນນະ ລາຄາມັນກໍຈະຖືກ ທໍ່ດຳແລ້ວມັນຈະມີອັນຫົວນ້ອຍໆ ແລ້ວເອົາມາຂັນໃຫ້ມັນມີນັອດມັນ ແລ້ວມັນປ່ອຍຊຶມ ມັນຈະລົງຊຶມລົງເລີຍ ເອີ້ນລະບົບຢອດຊຶມ. ຝຸ່ນແລ້ວເຮົາເອົາໃສ່ ມັນມີຝຸ່ນນຳ ໃສ່ ເປັນຕົວນັ້ນເປັນສວນລອງ ມັນຈະມີອັນ ເງາະ ລຳໄຍ ແລ້ວກະລິ້ນຈີ່ ລຳພຸນ ກິນໄດ້ເລີຍ. ເງາະນີ້ຖືວ່າເອົາໄດ້ທຸກຄົນ ມັນເປັນ ແຕ່ວ່າລຳໄຍກັບລິ້ນຈີ່ກັບລຳພຸນນີ້ ໂອ້ ບັດເວລາເອົານີ້ຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ຄຳໄດ ຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ຫ້າງເນາະ ຫ້າງ. ໃກ້ນີ້ຈະກ່ຽວເນາະ ກະສົມ ເລີ່ມອັນພຸ້ງນີ້ບໍ? ກະຖືວ່ານັບຄືນຫຼັງໂຕນີ້ນີ້ປະມານ 8 ປີ ວ່າປູກຢູ່ໃນເນື້ອທີ່ເຮັກຕາປາຍ ເຮັກຕາປາຍ 8 ໄຮ່ 8 ໄຮ່ ເຮັກຕາເຄິ່ງ ປູກກັບຕົ້ນ ນັ່ງຫຼິ້ນ ອັນໂຕນັ້ນເປັນໂຕແມ່ພັນ ແມ່ພັນທີ່ວ່າຢາກຈະເອົາຍອດມາພັນ ປູກໝາກນີ້ແລ້ວກໍປູກລຽນເລີຍ ລຽນເລີຍ ເຂົາ ເຮັດແບບປະສົມ ເຂົາເອົາລົດອັນນັ້ນເຂົ້າມາໄດ້ເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ຫຍັງເລີຍ ເອີ ຍາມນີ້ ຍາມນີ້